Dasiba bilichinnima yi ku wumda wulani ŋɔ ka n ku puhiri mabiligu zaasa dasiba dasiba amaa ka n na ku yɛn yuusi lala saha ŋɔ maa n-zaŋ li n-shihi yɛltɔɣa shɛli biɛlifu domi Dagbaŋ ŋɔ maa yɛlimaŋli Naawuni tim ti suhudoo ti bɔri suhudoo pam yɛlimaŋli Dagbamba yɛliya ni bi gɔrigi kpɛmi o ba nira kam zaa ŋun nyɛ Dagbambila ka gɔri ginda yɛlimaŋli a ni baŋ ni yɛltɔɣa shɛŋa beni a yi ti wum li a bi yuri mi di yɛn biɛrimi di di bi simsi ni ti Dagbaŋ ŋɔ maa ti chɛ li ka di be din be shɛm ŋɔ maa di di simsi ni ti di mali zalisi Dagbaŋ ŋɔ maa ka di kuri bukaata di same time ti mi malila problem shɛli ka n yɛn shihi lala yɛltɔɣa maa biɛla di yi naan ku niŋ taali ka ti di zo n-yi lala bini maa puuni Dagbaŋ ti nini bi tiɣi ti toondaannima nyɛ ŋun wumdi ŋɔ hali yi daashee bɛ yi ku piiga ni nyɛ n-nyɛ bi kpɛma ʒishee maa kpɛma ban piiga maa ban nooi bi nini bi yɛn tiɣa ban mi nini di yɛn tiɣa ban yɛn kali pahi jina ni ka ban gba zaa ka ʒishee maa ka gba bɛ laa sunsuuni maa ka bi zaŋ pahi shaawara puuni a nyɛ ti nanima ti nini bi tiɣiba A nyɛ ti politisa nima ti nini bi tiɣi ba a nyɛ ti daalifa nima ti nini bi tiɣi ba amaa yɛlli lee ti pa paati ka ti naan pa zɔri gindi bɔribu shee hali ti Dagban dabba ti nini bi tiɣi ba a yɛn baŋ ni yɛri shɛli ŋɔ ni ti maŋmaŋ bi mi ti ni niŋdi binshɛɣu maa a yɛn nyami ka so kana ti yɛli yiriŋ Dagbaŋ ka so naan ʒini kpe ni ti nanim maa n-labi bɛ maŋa Ni Dagbaŋ kurili ha, ni so daa naan ku tooi yɛli ŋ-ŋɔ ka chaŋ free, ni nini pɔbi bɛ neebu ka bɛ yɛn ŋub o. Di same time ti ni mini lan yɛli taba n-tim dibbu viɛla. M bɔrila alijanna ka a bɔri li ka o gba bɔri li ka ti zaa che li. Ŋun daa mali li maa zaŋ o bini kpi. Zuŋɔ ka ti ka ti zani ti ka a naan pa yɛri ma ni ti pa labila ti maŋa di di simsi ni di beni. Ŋun sani ka di yɛn be ka di beni maa? A nyee boo? Yɛltɔɣa dibaata shɛli yɛli Dagbaŋ yɛlimaŋli ma ŋuna di niŋ ma dabiɛm ka niŋ ma suhusaɣingu pam di bi simsi ni asanzali ni chini laa maa ka di chaŋ ti bahi yoli Ka viɛnyɛliŋga nyɛli ni so ku ku a bia nakpaɣa ni o kubu ka naan yaa ni o tim sandaani a chɛl o taali puuni chɛ ka zaligu di o ka ŋun zaligu maa ni diri so maa zuɣu ka a chɛ ka di diri o maa ŋun gba sa ti yɛn niŋli zuɣu ka a chɛ ka di diri o maa Naawuni zuɣu so ni tooi ku yina nti di fiila shɛŋa ka bi mi ni yɛtɔɣ shɛli o ni yiɣisi maa din tooi kuɣisi tɔbu din tooi kuyisi tɔbu Naawuni zuɣu ka ku dili ka ʒiya at the end ka o yi ni o tim sandaani di simsi ni lala niriba maa ŋuni n-nyɛ a ŋuni n-nyɛ a ka a yina ti yɛli yiriŋ Dagbaŋ di di simsi ni zaligu kpuɣa ka nyin ka ti je ti jɛla din yɛn doli nyaŋ m pa shɛli nyin ni yɛli a dini maa ka di bi yiɣisi fitiina maa to sɔŋsi yɛn yuli a dini maa ka gba yɛli shɛli ka di yiɣisi fitiina fitiina mi yiɣisi Naawuni kɔŋko mi din yɛn di ninvuɣ shɛba tariga ka dɛdɛ nyɛli ni ti mali hali ti dɔɣiri bihi ka na bɔri fitiina biɛhigu ni a ni mali napɔŋ kpɛma a ni tooi guui maa ka a bihi ni a paɣaba n pa shɛli ti shɛba ninkura na beni mi ka dɛdɛ nyɛli ni daadam ku ʒini ka yɛn yɛli bala gaŋbu yɛltɔɣa ka di ka o yɛltɔɣa shɛli Lala bɔŋɔ ka viɛnyɛliŋga nyɛli biɛhigu puuni ka so ti ku yɛn ʒini ka yɛli Dagbaŋ zaasa ni Dagbamba bi je shikuru ti chɛndi ma ŋun kuli bi chaŋ shikuru ŋɔ gba amaa m baŋya din ŋɔ di bi niŋ yɛlimaŋli Dagbaŋ ka a yɛn nya ka so kuli ka yiko gba ka ku nahira n ku nahi binshɛɣu kam hali n ti kɔhiri bi sitira na n zaŋ yɔri bia shikuru fiisi ni o chaŋ shikuru ka o ti kanna ka tom mali shɛhira gbaŋ karili maa ka tom ka tuma ka di biɛriti yi a yuli nyɔŋ polo bɛ dii bi niŋ lala bɛ yɛn niŋmi ka bɔhindi tuma shikuru maa ti bi feei o m pa shɛli tuma maa din ni yihi o yaa maa ti ŋɔna ŋuna ti ku zaŋ ti yɛlli kam pa shikuru zuɣu ka di labisiri ti nyaaŋa ka so ti ku ʒini gba ka ni ti ni ku kani m pa shɛli ka o ni yɛ shɛli ŋɔ.